Era mutugamba parish model naye esaawa zino kompyuta ziri ku magombolola. Okutonzya, enaku n'amaganya eriizooba nibyo twashanga aha disiturikiti ya Lyantonde omu hururu y'okucondooza embaririra ya sente eza Parish Development Model. Kubanga toyinza kuba na 95 per cent abantu bonna bebalonze nga bonna kompyuta ekola ki? Ebawandula. Kitegeeza temwamala basomesa mwe kyemukola ki? Kyemwagala. Abatuura baingi abaaba baijwire ekiniga nibagira ngu baruhire n'okushiisha obwire n'okwetoroora ngu bakaaganyirwa omu ntebeekanisa egi beitu ziri embeho. Ekibuuzo kyange era nga nsaba kunnyonnyola nga bwe waleeteddwa kompyuta eyo ewandula yo n'ewandiika b'eyagala abatajjuza na mpapula. Kaakati kompyuta era egenda kubawa dayirekiti tebagenda kuzirayo mabega kutambulira ku ezo zonna fayiro oba bw'emala obbawa bagenda kuddamu bajjuze empapula. Hati nkaitwe ab'akakiiko abaaturonzire, hati nibagira ngu esente niitwe twaziriire, mwa rdc mwakituma itwe nooba nooyenda muzirye niimuza kuzitana. Aba nibagira ngu enkiiko n'emishomo ya buri kaire nibatamu esente zaabo zigwamu bataine eki bakuganyirwamu. Abantu bano bwe baba nga ddala tebaafune, mubagambe nti ggwe yingira mu kintu ng'ogenda kukolera abantu nga tojja kufuna, obukulembeze abugaane oba abukkirize naye yayingira mu kintu nga wakufunamu, nsaba akifunemu. Disiturikiti ya Lyantonde ekaheebwa sente ezirikweshumba omuri biriyoni emwe na miriyoni rushanju okuza omu miruka 30 kwonka emiruka 14 niyo yaahairwe esente ezi. Hati aba parish chief na ba CDO batamba corruption. I'm sorry to use that word kugira ngu batamba corruption ahabw'okuba batakukora busha bonyine. They have been there redundant. Actually parish chief wangye nka ntakumanya oku akusha. Akaba ataine murimo ogu atarakora. But now the PDM is coming to show that you should work. Twineho obukiiko oburimu nka executive ya sacco, obwo nibwo bukwikirizibwa kureeba oku esente ze ziizire, eza baatunga, baatunga zirikwingana ki, baija baagaruraho bata, kandi oraatunga naaza kukora ki, kandi naija kutandika kushashura ryari. Kwonka mukuru w'eihanga obu tubaire tumwine atugizire ngu abantu kutandika kushashura n'ahanyima y'emyaka ebiri, Titukubaasa kuba tumuherize kukora bizinesi ei agobiremu amaguru. Gashakwa Sunday K. William.